Snăn êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hlăm čar Dap Kngư, Thái Lan, hlăm čar Mi. Snăn hĭn leh klei mdŭng asăp anei, hŏng klei Êđê, jih jang phung Jrai, Êđê, leh drei ăt bi thâo săng. Snăn klei blŭ anei, lăn mrâo, adiê mrâo. Hmăng hmưi jih jang phung drei dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn anei, hlăm video anei. Hmăng hmưi leh jih jang phung drei phung đăo, leh anăn wăt phung ka đăo. Leh kăp ñĭn čhiăm hŏng klei êđăp ênang, klei jăk jĭn, klei suaih pral asei mlei. Yang Mngăt Jăk srăng đru snăn. Snăn hĭn, klei hriăm anei, Aê Diê. Si ngă pia Aê Diê, jih jang phung anak čư̆ čhiăng drei, wăt Mi, Prăng, Mnar, hŏ, leh čar tač êngao pia Aê Diê pô ti dlông hĭn, prŏng hĭn. Ñu yơh pô mjing mtŭ mlan yang hruê, leh jih jang mnơ̆ng hlăm ñu yơh. Snăn năng ai drei srăng mâo klei mpŭ kơ ñu tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Markôs, kdrêč 12, êlan 30. Hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang. Leh anăn drei kkuh Aê Diê. Snăn drei đăo kơ ñu, drei mâo ƀuh kơ ñu, drei đăo leh, djŏ leh. Aê Diê hlei? Sĭt nik jih jang dôk ti lăn ala anei amâo dưi ƀuh Aê Diê ôh. Msĕ si klei mĭn drei, drei ƀuh mơ̆ klei mĭn? Anăn drei amâo ƀuh klei mĭn ôh. Sa, angĭn. Drei dưi ƀuh mơ̆ angĭn? Drei amâo dưi ƀuh ñu ôh. Ƀiădah ñu hriê, ñu mâo ênai. Snăn êwa drei. Drei ƀuh mơ̆ êwa drei? Amâo ƀuh ôh. Ƀiădah drei srăng dơ̆ng pưk. Ya mta klei mĭn hlăm ai tiê drei, bruă drei čiăng ngă, mnuih ñu dưi ƀuh mơ̆? Ñu amâo dưi ƀuh. Ƀiădah ñu bi êdah bruă ñu. Drei ƀuh. Snăn hĭn, ơ jih jang phung găp djuê drei pul, Aê Diê drei msĕ snăn mơh. Aê Diê pô hrih adiê lăn ala êa ksĭ jing bruă ñu leh. Ñu yơh anăn. Leh anăn djăp mta mnơ̆ng dôk hdĭp lăn ala anei mơ̆ng ñu yơh. Snăn msĕ si Aê Diê pô hrih mjing mnuih. Leh pô bê drei hrih mnuih tui si rup drei pô. Snăn Aê Diê hrih mnuih tui si rup ñu pô. Tal êlâo ñu hrih êkei, tal dua ñu hrih mniê. Čiăng mâo klei êngŭm. Snăn dôk hlăm war Êđen anăn pŏk klei jăk mơak snăk ƀiădah yang jhat mplư. Tŭn drei Êwa leh Ađam. Snăn si ngă Aê Diê lač, êrah mnuih ñu lĕ hlăm klei soh. Aê Diê lač kơ ala. Anak mniê anăn mơh srăng ktrŏm boh kŏ ŏng. Ŏng srăng kĕ ƀuh jơ̆ng ñu. Tơdah snăn. Snăn yơh, msĕ si mnuih ñu lĕ hlăm klei soh. Khua Yang Yêsu Krist yơh hriê ti lăn ala. Arăng čih leh hlăm hdruôm hră Klei Mphŭn Dơ̆ng, ƀiădah Klei Bi Kôp Đăo. Msĕ si ƀuh hlăm hdruôm hră Êsai. Kdrêč 14 anăn. Snăn, kdrêč 7, êlan 14 anăn. Anăn drei ƀuh hlăm ênuk sui hruê, sui thŭn, sui mlan, dôk hmăng, dôk čiăng. Ƀiădah mnuih hlăm lĕ hlăm klei soh anăn, si ñu ngă. Lu klei bi blah ngă, lu klei bi mdjiê dơ̆ng găp, dơ̆ng mơ̆ng tal êlâo Y-Kain, leh anăn truh kơ anak čô čĕ rĕ ruai kơ Ađam, Y-Nôê, Abraham, leh anăn amâo thâo mdei ôh klei bi mdjiê mnuih, klei bi ngă. Snăn. Snăn, drei amâo ƀuh klei mĭn ôh. Drei amâo ƀuh Aê Diê ôh. Ƀiădah drei thâo kơ Aê Diê pô hrih adiê lăn ala êa ksĭ, drei đăo ñu djŏ leh. Snăn. Hlăm ti dê ti dlông, mtŭ mlan klă klai bruă ñu. Hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 1 êlan 19 truh 21, Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 19 êlan 1, ñu blŭ leh snăn. Drei đăo kơ Aê Diê, drei đăo hlăm Aê Diê drei. Drei thâo kơ Aê Diê pô prŏng hĭn, leh myang hĭn. Ñu yơh pô hrih djăp mta mdơ̆ng, ñu dưi ngă mnuih pô dưi thâo ôh. Msĕ si grăm, kmlai, angĭn, êbŭ, êa lip, klei lăn pưk čư̆ mgei. Drei amâo thâo ƀuh ñu. Leh anăn ñu mâo yan. Ñu mâo yan. Yan ăt, yan hlơr, lăn diă, leh mâo yui, leh bruă Aê Diê, tui anăn. Snăn kơ ƀač mơi bi mni lač jăk Aê Diê. Drei srăng pơmĭn. Bi mnuih ñu tŭ jing ñu pô. Mĭn mă ñu pô. Amâo lač mâo mâo Aê Diê ôh. Ară anei hĭn, phung knhâo, phung knhăk. Ñu lač kơ mnuih dôk lăn anei klei mĭn drei ƀiă êdi, ƀiă êdi. Ka truh tơl klei hnơ̆ng, klei mĭn, klei thâo săng ôh, snăn. Anăn yơh ară hĭn, Aê Diê ñu mâo hŏng klei myang. Yang jing yang, khua jing khua, mtao jing mtao. Snăn msĕ si phung amâo đăo ñu ruah mă ñu pô. Leh anăn lač amâo mâo Aê Diê ôh. Ñu lač amâo mâo yang ôh, snăn tuč ñu jing lu klei mluk ñu pô. Tui si klei mmuñ hđăp kdrêč 14 êlan 1 anăn. Anăn yơh ñu arăng čih leh. Anăn hĭn si ngă klei anăn. Arăng si ngă mâo klei bi blah ngă. Si ngă mâo klei bi roh. Kbiă mâo klei mluk, kbiă klei amâo thâo hluh thâo săng ôh. Ngă. Anăn klei soh anăn jing si Yuăn pia là bản chất ñu knuih ñu leh, ñu mâo mă leh, klei jing mnuih, jih jang mnuih soh leh tơl anei. Tơl mâo klei guh kơang, drei jing klă leh. Snăn čơ hŏng klei pap ñu, hŏng klei khăp ñu. Khua Yang Yêsu Krist hriê tơl yang bi rai, bruă jhat, anăn jing Satan, yang jhat. Ñu djiê ti kyâo bi kal, tloh klei tloh măm ti kyâo bi. Anăn jing anăn amâo mâo dưi ngă ti anăn. Klei doh jăk mngač mnuih ăt dưi thâo mơh Aê Diê leh grăp tlâo čô yang. Ñu thâo. Ƀiădah msĕ si ñu čŏng ngă mă. Ñu êrah kđeh ñu, êrah ñu tŭm. Leh anăn klei mĭn ñu, ăt dôk klei khăng. Lu mta klei bi dơ̆ng hŏng klei mngač Aê Diê, bi dơ̆ng hŏng Aê Diê, bi dơ̆ng hŏng klei boh kriê mjing. Knŭk kna drei srăng mâo klei đăo, leh anăn mâo klei mpŭ. Tui si hlăm hdruôm hră ñu blŭ mơh, Y-Luk kdrêč 4, êlan 8. Hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang, hŏng jih mngăt drei, drei đăo mpŭ Aê Diê pô jing dŏng hĭn. Hlăm jih jang ñu ruah ksiêm mĭn leh digơ̆ lač. Klei knhâo mnuih, klei mĭn mnuih jing điêt siêt, amâo dưi thâo klei hrih mjing, mtŭ mlan yang hruê, leh hlăm ti dlông, di mnuih dưi thâo. Aê Diê tlâo čô yang. Sa, Aê Diê Ama. Dua, Aê Diê Anak. Tlâo, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Aê Diê Yang Mngăt Jăk yơh, dôk bi juh drei anei hĭn. Yang drei iêu wĭt drei wĭt kơ Aê Diê. Hlăm anăn ñu mâo lu phung dĭng buăl Aê Diê hưn klei mrâo mrang jăk. Dah ñu amâo čiăng hmư̆ ôh. Ăt dôk khăp klei hlăm kreh yang. Ƀiădah hlăm anăn ñu mâo lu mơh phung đăo drei, amâo čiăng hmư̆ ôh, amâo čiăng đăo ôh, dah đăo čiăng ƀuh mâo mnơ̆ng. Đăo čiăng mâo dôk anei dôk dih. Čiăng ngă klei hing ang hlăm drei pô. Snăn drei iêu khua hlăm mnuih, hlăm kđeh drei. Iêu nai hlăm kđeh drei. Mtao hlăm kđeh drei. Ƀiădah drei mâo knŏng sa čô mtao. Khua Yang. Drei mâo čô khua hlăm Aê Diê. Jih jang drei jing ayŏng adei čai. Ƀiădah jih jang mnuih ti lăn ala anei, Aê Diê lač. Wăt ñu knhâo knhăk, mdrŏng sah, jing ai mang. Ăt wĭt dôk bi lăn. Ƀiădah hlei pô đăo kơ Aê Diê pô myang, drei srăng wĭt kơ Aê Diê pô ti dlông. Snăn drei jih jang drei mnuih drei mpŭ Aê Diê. Snăn, tui si ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 146, êlan 3. Đăm kkuh mpŭ ôh kơ mtao phung kiă kriê lăn ala. Tơdah arăng mă hĕ êwa ñu, ñu srăng wĭt kơ ƀuh lăn. Ñu amâo dưi đru drei ôh. Ñu sa mta amâo ngă klei jăk kơ drei ôh. Knŏng Aê Diê Yêhôwa yơh pô dưi đru, dưi bi mtlaih drei. Snăn wăt ñu khua prŏng mil sir. Ñu amâo dưi đru drei ôh. Snăn. Drei srăng dôk guôn truh kơ pô knhâo dôk jăk. Kluôm ênŭm ƀuôn ti dlông. 1 Kôrantô, kdrêč 13 êlan 9 truh kơ 2. Aê Diê hrih mjing jih jang mnơ̆ng. Snăn, pô hrih mjing Aê Diê hlei? Snăn drei, lu mnuih ñu lač snei. Aê Diê pô hrih mjing. Ƀiădah Aê Diê hlei hrih mjing ñu? Snăn tui si klei blŭ hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 1 êlan 8. Ñu jing pô ñu jing. Ñu jing pô ñu jing. Hlăm Klei Kbiă kdrêč 3, êlan 14. Aê Diê yơh, ñu jing tal êlâo, ñu jing pô prŏng hĭn. Snăn. Ñu dôk nanao hlŏng lar. Yôhan kdrêč 4, êlan 24. Aê Diê jing pô mngăt myang. Ñu lač, kâo jing, pô kâo jing. Klei Kbiă kdrêč 3, êlan 14. Klei Bi Êdah kdrêč 10, êlan 6. Leh anăn, ñu pô hdĭp nanao hlŏng lar. Ñu pô hdĭp nanao hlŏng lar. Hlăm Hêbrơ, kdrêč 13, 8, 7. Yakơ, kdrêč 1, êlan 17. Nĕ anei, kâo jing Yêhôwa Aê Diê kơ jih jang mnuih, Aê Diê kơ jih jang. Kơ jih jang. Kơ jih jang mnuih Aê Diê yơh pô jing drei. Tui si ñu hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 32, êlan 27, Mathiơ kdrêč 19, êlan 25. Ñu dưi ngă jih jang mnơ̆ng. Mathiơ kdrêč 6, êlan 8, êlan 30, Hêbrơ kdrêč 4, êlan 23, 5. Ñu dôk djăp anôk. Aê Diê ñu dôk djăp anôk. Hlăm war pui dih ăt anăn leh. Hlăm dlông adiê ăt anăn, hlăm gŭ tur ăt anăn mơh. Čar anei čar dih ăt Aê Diê leh, arăng leh mơh. Arăng leh mơh. Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 137, čiăng dlăng Êphêsô kdrêč 4, êlan 6, 7. Ñu pô jing doh jăk. 1 Pêtrôs kdrêč 1, êlan 15, êlan 16. Ñu blŭ. 8. Ñu pô phat kđi klei kpă. Aê Diê pô phat kđi klei kpă. Jih jang tơdah anei amâo mâo dưi phat kđi klei kpă. Wăt ñu mtao knhâo knhăk tơ mâo, mâo phat kđi klei kpă. Aê Diê pô phat kđi klei kpă. Snăn. 2 Timôthê kdrêč 4, êlan 8, 9. Ñu jing pô jăk, thâo pap, amâo djăl ăl, ñu mdrŏng hŏng klei khăp. Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 103, êlan 8. Klei Bi Êdah kdrêč 1, êlan 6. Ñu pô sĭt suôr, leh anăn sĭt nik. Klei Bi Êdah kdrêč 3, êlan 14. Leh anăn hdruôm hră Yêrêmi, klei čŏk hia, kdrêč 3, êlan 23. Snăn yơh msĕ si drei ƀuh Aê Diê pô mâo jih klei dưi, pô mâo jih klei ktang. Ñu jing pô klei knhâo knhăk. Ară anei lăn pưk čĭm kei bi blah bi ngă kơ mnuih. Djŏ mơ̆ng drei mnuih kpă, amâo mâo. Khua Yang djiê ti kyâo bi kal. Tloh tloh hrei tlam năm ñu kbiă leh hdĭp. Lŏ anăn ñu đŭn leh, ƀĕ dŭm ênuk, leh ƀĕ dŭm êbâo thŭn leh, mnuih tlôn. Leh anăn Khua Yang ƀuăn mnuih srăng hriê. Ti hriê, ti mông. Snăn msĕ si brei drei mpŭ bĕ kơ Aê Diê. Hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang, leh hŏng jih mngăt. Leh snăn. Ƀiădah drei msĕ si klei mpŭ Aê Diê. Leh anăn amâo čiăng ôh. Leh čiăng arăng mpŭ kơ drei pô. Čiăng arăng bi mni kơ drei pô. Jih jang drei jing ayŏng adei, drei mă bruă. Bi êran. Leh anăn hlei pô dưi ñu hlăm ƀuôn doh jăk anăn. Čiăng Aê Diê ñu jing dưi tŭ ư anăn drei. Čiăng Aê Diê ñu dưi kđăm hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist, Yang Mngăt Jăk pô bi mtruh, pô hưn bi thâo kơ Aê Diê Ama. Drei đăm bi mĭn ôh kơ drei pô. Drei đăm mă bruă ôh kơ drei pô. Leh ƀiădah drei mă bruă kơ Aê Diê pô ti dlông. Drei khăp kơ jih jang mnuih. Ƀiădah Aê Diê kơ jih jang mnuih. Aê Diê pô hrih jih jang mnơ̆ng. Snăn, tơdah drei jing khua pô mtô, ƀiădah pô jing sang Aê Diê prŏng. Drei mâo klei khăp jih jang phung riêng gah drei. Khua Yang brei ih khăp pô riêng gah, msĕ si ih pô. Brei ih dôk jăk pô, bŏ klei pap, bi pap, brei sa Aê Diê pap brei hlăm Krist. Anăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung amuôn adei, ƀuôn sang, mah yang, kăp ñin bơ, ih nik drei mâo mông drei srăng mŭt dơ̆ng. Hmăng hmưi Aê Diê srăng đru, Yang Mngăt Jăk srăng đru drei, leh pŏk kơ anôk klei mĭn drei, leh anăn drei dôk sĭt suôr. Drei amâo knang kơ mnuih ôh, amâo knang kơ phung mtao kiă kriê ôh. Drei knang kơ Aê Diê pô ti dlông. Tui si blŭ Aê Diê jing ngă yang. Tơdah hlei pô jing đăo, đăo hlăm ngăp hlăm klei sĭt dih. Bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung amiêt khua ƀuôn dôk hmư̆. Amen.